반석향에 즐거이 부르사. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석향에 즐거이 부르사. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 시 가운데 크시도다. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 찬양해. 구원의 반석향에 즐거이 부르사. Allin sumaq kachun Navidad tukuy qankunapaq. Apenas karankichis kunan ñawirisunchis kay Bibliata. Juan 1 tawata. Ujmanta. kasqa chay k'anchaytaj chamuytawan astawan sumaj kawsay kasqa. Chanta chay Juan jamusqa chay testimoniota qonanpaj chay k'anchaymanta. Mana chay paychu karqa chay k'anchay, sino chay testimonio qosqananpaj chay tukuy runapaj kay mundo ukhupi, kay mundopi rinanpaj, kay mundo ukhupi payman jamusqa y pay runata jap'iqasqanku tukuy chay jap'iqasqanku sutinpi chay kasqa wawan sutichasqa kananpaj. Chay voluntadnin mana runamantachu kananpaj, sino Dios Tatamanta. Chaypitaj chay aycha cuerpopi kasqa, chay gloria kasqa, chay uj unigénito papa nisqa chaymanta gloria qonapaj. Kay testimonio qonapaj chaypicha jamuspa kan noqamanta chay ñawpajmanta jamorqa chay gracia patan graciallapitaj jap'ispa kanchis chay cheqanmanta chayta ajinata ñawrinchis. 16 kama imaynalla kashankichis. Allin agradecesqa kani kay jap'iqaspa kay aswan importante kashan. Noqa astawan edadniyojña kani askha watasta noqa piensarispa Dios tata imatachus ruwasqasninta noqa chaymanta aswan agradecesqa kani. Noqa tukukojtin chay guerra Coreapi mamay wañupuspa karqa, hermanoytaj rinan karqa cuartelman, papasuytaj rinan karqa chay guerraman. Chay kuraj hermanoy kaporqa 44 watas, chanta qhepan karqa 12, noqataj karqani 8, sullk'ataj karqa 4 watayoj. Kay kawsaypi allin sumaj k'acha kay kawsay. Tukuy chay runas wañusajtin chay yarqhaymanta tiyapuspa kawarqayku allin yarqhay, imaraykuchus chanta noqajtapis kapuwarqa allin yarqhay. Chay edadniypi kasqanmanta chay 13 kama, chay 14 kama noqa rispa karqani amigosniywan mikhunaypaj chay manzanastapis. Chanta rillajtaj kani mikhoj. Noqa yacharqani chay jucha kasqanta, noqari yacharqanipis chay sufrispa yachaspa juchallikuni chaynajta ajinata tiyaspa karqani. Chanta uj día ñawirispa Bibliata, chay Bibliapi mana entiendeyta atisqani allinta. Chanta sientespa karqani as ima sumaj kasqanta kay Bibliapi. Chanta noqa suwajpuni kani, juchaypis kaj, noqa ripusaj infiernoman nispa ajina yuyaj kani. Noqa suwaspa kaj kani amigosniywanpis. Chanta chay monteman rispa chay trigota jap'ispa chay tachumanta noqa chayta qhaqospa chayta phukuspa chanta mikhuyuspa allin sumaj karqa. Uchhikamanta uchhikan chay jucha noqata noqa risqa infiernoman, risqa infiernoman nispa chay sonqoypi kasharqa. Chanta jamun uj cambio noqaman. Génesis, Éxodo, Levítico, Deuteronomio nisqa libropi ñawirispa karqani. Uj kutita ñawirini, iskay kutita ñawirini, 3 kutita, 4 kutita ñawirispa karqani. Uj kuti noqa ñawirispa Levítico nisqa librota chay 4ta, chaypi karqa uj palabra allin sumaj. Chay iglesiaman noqa rirqani chay noqa willasaj juchasniymanta chay perdonasqa kasaj jinata. Chayrayku noqa sapa día, Señor, noqa suwani, noqa chay trigotapis wajmanta uqharikuspa karqani. Ajinata noqajta sonqoy jucha junt'a kashan nispa. Chanta Levítico 4ta ñawirispa uj palabrata rikusqani chanta chay mancharikuchispa kawarqa. Imaynataj kanman chay jucha perdonasqa kasqanta. Chanta chaypis chaypi rikhurisqa. Uj kutita, 3 kutita. As memorizaspa jina karqani. Chay Levítico tawapi ñawrinchis chay, chay runas juchasta ruwanku chay, chay juchamanta perdonasqa kanankupaj chay rikhurimusqa. Imaynataj kanman ajina chay palabra? Imaraykuchus pastor mana kayta rejsinchu. Chayrayku rikhurimuspa chay, chay sacerdote jucha ruwaspa chay jefe tribumantapis chay común kasqanmanta tukuy imapis rikhurimun. Chanta noqa mas sacerdotechu karqani, chay tribumanta karqani noqa as común jina karqani. Chay tawapi qhisqapi karqa uj runa juchallispa chanta chay chay mandamientos kasqanta chay delinquispa chay picha rejsin juchamanta chay rejsin uj cabromanta chay juchamanta ruwaspa chayta ruwaspa. Chanta uj ofrendata jina jap'ispa churaspa chanta makinta chay uman pataman chanta wanchispa kanqa chay holocaustowan churaspa allin dudasniy kapuwarqa mana chay juchay chay perdonasqachu kanman karqa chay oveja ñawpajninpichu cabraj ñawpajninpichu perdonasqa kanan karqa maymantaj churana karqa makita chay Bibliapi ajinata uj mana entiendey atinchu mana emparejananchis tiyan entiendenanpaj chay palabrata. Chayrayku maypitaj kasan chay chay pareja chay churanapaj makita mayk'ajchus ñawrispa kasanchis chay rikhurimuspa kan tukuy imapis sank'aspa cheqanman kaspa kan. Uyarejkuni kay Leviticopi qankuna allin sumaj rikhurimuspa allin cosa. Chay piensarqanchisman jina chay makisninta churaspa chay Aarón chay ñawrispa chay parejawan jina ujchachaspa chay makista churaytawan chay machu cabrío umanman. Chay Levítico tawapi chaypi willan imatachus makinchista churananchis tiyan chayta. Chay machu cabríosman makinta churaspa chanta tukuy juchasninman willaspa chay tukuy juchasnintaj chay machu cabríoman pasapuspa kanqa. Chay juchay chay umanman cabrajta chayman chimpapuspa kan. Chay desiertoman chanta apachipuspa karqanku. Chayraykutaj perdonasqa karqanku chayrayku makita churaspa chay perdón jap'ispa. Kay Bibliapi explicawanchis ñawrispa kay Bibliata tukuy imapi sumaj emparejakuspa kan. Kunan ñawrisunchis chay San Mateo librota Juan el Bautista nisqa chay bautismota ruwaspa chayman chay mayu Jordanman Jesús jamusqa chanta kay chay pay jap'eqay munarqa bautismota. Chanta kay runa mana waj runachu wawan Dios tatajta. Noqa imaynatataq churasaq makiyta chay maman chay Jesusman nispa pay mana munarqachu churayta. Noqa bautizasqa kanay tiyan qanchu jamunki noqaman. Jesús nin uj palabrata dejanayki tiyan kunan. Kunan dejay ajinata junt'akunanpaj chay justician charan chanta dejasqa. Imata makinta churaspa Jesusman imaynatataq kay junt'ay atin chay justiciata. Chay Levíticos 16pi willaspa kan kay tukuyta. Chay churanqa Aarón chay tukuy iniquidades chay juchasninkuta Chay machu cabrioman churaspa chay cabra niyta munan Jesucristo chay Cordero nisqa. Chay juchanchis pasapun Jesusman. Chanta chay oveja wañuspa kan cruzpi kaspa. Chay ajinata kaspa kan. Chay mayu Jordanpi. Chanta ripusqaña Jesús bautizakunanpaj noqachu bautizasqa kanay tiyan. Chaypi palabra chay entiende atin. Chayrayku makisninta Chay Juan el Bautista churaspa kan makisninta Jesusman. Q'ayantin kama q'ayantin día Juan el Bautista chimpaywan Jesusta imaninta kay kay wawan kay Cordero de Dios nisqa chay qhechunanpaj juchasta tukuy mundomanta. Imaynata chay uj ovejita wañun ajinata Jesucristo wañuspa kasqa chay llanthu jina chay Juan el Bautista chanta churasqa chay chay tukuy juchamanta pasachisqa chanta pay perdonasqa tukuy juchanchista. Uj ñawrispalla kan chay mana cuenta qokunchis iskay kutita, kinsa kutita, tawa kutita, chunka kutita, iskay chunka kutita, pachaj kutita ñawrispa kan chay kay palabra jina kaj kasqa. Chay jinamanta chay makinta churaj kasqa Aarón nisqa makinta chay cabritoman maycha qurqacha imaraykuchus churasqanta chay Levítico 27 nin chay mandamientos kay picha juchallanqa tukuy ima chay uj cabrata apanan tiyan chay juchasnin ruwasqanmanta chanta makisninta churanan tiyan chay ofrendaman chanta imarayku churanan tiyan chay makisninta chay Levíticopi ajinata parlashan chay makinta churanan tiyan chay machu cabrío umanman chay niyta munan tukuy juchasnin pichapunanpaj mayllapunanpaj chayrayku Juan el Bautista Jesusta bautizajtin juchanchista pasachispa karqa chayrayku q'ayantin día Jesucristota Juan el Bautista rikuspa kay Cordero Dios tatajta qhachu juchanchista tukuy mundomanta nispa ajinata nin. Kay ajinata chaqamanta allin kusa chanta noqanchis tiyapuwanchis chay imallapis kan chay mana imapis chay anchura chay ima medidaspis tiyan kunan chay oveja chay ofrenda de expiación nisqapi chay ñawpa testamentopi churaspa kan makinta chay cabrioman machu cabrioman chanta chay perdonasqa chanta imaynatachá qhelqasqa kashan Bibliapi chaymanta chay jucha chay chaymanta qhelqasqa kashan chay cuernos chay altarmanta chay sonqonpi paykunajta chay jucha mayllasqa kashan chay tablas chay iskay lugarespi chayrayku chay cuernos altarmanta chay juchamanta chay iskay ladopi kashan chay uj churan chay chay churaspa kan chay jucha pichasqa kan chay nejtataj chay fue nejta Jesucristo chay yawarnin nejta wañuspa kan Bibliapis kan chay chayrayku chay jucha tukukuspa kan chay aswan importante kunan día Coreapi chay ñawpajpi pastor Chunmi nisqa testificaspa kasqa pay risqa nin infiernoman. Chantá noqa rejsispa karqani ruwasqasninkuta transmisionesmanta. Chayrayku pay arrepientekus chantá risqani cieloman chantá chay llulla karqa. Mana juchayojkuna cieloman atinkuchu wichariyta. Mana atinkuchu. Kanan tiyan niraj wañushajtin makinta churayta chantá chay qhapaj sufrispa kasharqa Abba Padre Abraham Lazarota kachamuy uj deditullanpipis yakitu llujchirinawanpaj chayta. Noqanchis mana riy atinchischu chayman matikunmanchu. Achay niyta munan mana riy atinchischu. Pitaq riyta atin chayman mana as allin cosachu. Pastor Chongi noqa ma yachanichu. Chantá uj arrepientekun chay cieloman riy munan chay allin absurdo niy munan chay chay clarito Bibliapi parlan uj rin cieloman payman paynak chayrayku imatataq creenan tiyan uj chay juchasmanta perdonasqa kasqanta chayta yachanan tiyan chantá chayta creespa kanan tiyan feynejta Señor Jesús jamusqa uj Cordero de Dios jina chay ovejita jina chay cabrata chay wanchispa chantá chay yawartata chay cuernosninman chay altarmanta churaj kanku chay ajinata qhelqasqa kashan chay cincel de hierro nisqawan chay sonqopipis chay niyta munan chay cuernosnin chay altarmanta pintayusqa kan chay chay borrasqachu kashan chay yawarninwan chay yawarnin chay juchasmanta perdonasqa kashan kunan manaña kanchischu juchasapas chay ratopi borrakusqa kan qankuna imaynatataq juchaykichis borrakuspa kan Señor perdonaway perdonaway nispa chay yawarnin Señor Jesucristota chay jich'asqa kasqa chay tukuy juchas apakasqa kasqa kay Bibliapi ajinata parlashan chayta creenanchis tiyan chaypi creenanchis tiyan kunan día askha runas ninku ah juchasapa kani juchasapa kani qankuna ama ajinata niychischu juchasapas kasqaykichista imaraykuchus Jesús yachan juchasapas kasqaykichista imaraykutaq ninku juchasapa juchayuq kani nispa ah yawarnin Jesusmanta yawarninwan mayllasqa kan juchay nispa ninku imaraykuchus chay ancianos iglesiaspi ninku picha qhapaj kanku qolqeyuq chay ofrendaspa sumaq ofrendanku entonces anciano ofrendan oh allin sumaq kashan chay mana ajina chay mana chaychu juchasta mayllachanqa mayllanqa sino Jesucristo yawarnillanwan mayllasqaña chayllata creena tiyan chayrayku kay Coreapi askha iglesiaspipis yachaspa yachaspapis Jesús wañun juchankunata chay Jesús crucificasqa kasqa pay chayta niyta munashan noqa juchaymantapacha crees leespa karqani ñawirispa kay Bibliata. Génesis, Éxodo, Levítico, Deuteronomio nisqapi ñawirispapis kaj kani chay Levítico tawapi noqa ñawirispa chay expiación juchamanta chay jefe tribumanta chay sacerdote chay juchasmanta rikhurimuspa chay cordero nisqa niyta munan Señor Jesús. Mana makisninchis rusphinanchu chay Juan el Bautista Churaspa kan makisninta Jesusman. Chayrayku chay churaspa Juan el Bautista makisninta Jesusman, tukuy juchas, tukuy mundomanta juchasnin Jesusman pasapuspa kan. Chanta chay Bibliapi parlaspa kan, chay sumaj sut'inchasqa kasan. Mana ni maymanpis riy atinmanchu chaypi kaspa kan. Q'ayantin día Juan el Bautista nisqa rikuspa Jesusta jamuspa kan paypa ladonman. Nin, kay Cordero Diosta Tata qhachoj juchanchista tukuy mundomanta. Chayta chaypi mana creenkuchu runas Jesús juchayta q'apirikun manaña kapuwanchu, pero nillanpuni juchayoj kani, asma allinchu, mana allintachu creesan. Ajinata wakin runa mañawarinkuchu kay Bibliatapis. Chanta predicaspa kanku kay Bibliapi. Chayrayku chay Señor Jesús chay bautismota jap'imunasan chay Juan el Bautizasman noqa jap'aqanay tiyan bautismota. Chanta Jesús imaninta dejay ajina kanan tiyan junt'akunanpaj tukuy justiciata. Ima nisqataj junt'akunan tiyan tukuy justicia ajina kanan tiyan. Ajina kanan tiyan chay tukuy justicia imaynatachus ruwakunan tiyan chay jucha perdonasqaña kasan cheqamanta chay tukuy justicia junt'akuspa kan. Amén. Imaraykuchus tukuy juchamanta pasaspa kan Señor Jesusman chay Juan el Bautista churaspa kan makisninman Jesuspata. Juan chanta q'ayantin día Jesús qayllaykun. Juan imanintaj Jesusta rikuspa, kay Cordero Diosta Tata qhachoj juchanchista tukuy mundomanta. Tukuypis nisunchis, kay Cordero de Dios qhachoj tukuy juchanchista kay mundo enteromanta. Allinchu kaypi San Juan uj 27 nin pimantaj jucha pasachisqa Señor Jesusman pasasqa chay jucha. Chay manitachu manitachu mana pastor Oxopar nispachu. Bibliapi nisan tukuy juchas q'alitun noqanchispata Jesusman pasasqa juchasninchis. Chay juchawantaj Señor Jesús mana t'ijurikunchu, sino chay castigota chay juchamanta jap'ispa kan wañuspa chay cruzpi. Chay jap'iqaspa kasqa tukuyta. Amén. Chay llawarninmanta chay jallp'a patapi chay altar holocausto nisqa chayman churasqa chay llawarwan chay altar cieloman chay cuerno chay altar cielosman chayman churasqa. Kay allin importante kay jallp'a pata kay universo kapuwanchis uj espacio jina chay lluqsin inti lluqsimun yaykun lunapis ajinata tiempo pasaspa kan Señor Jesús ya jaqay 2000 watasña pasaspa kan manas calculasqachu kay runas ninku 2000 años nispa ninku kay cielopiri kay planeta ukhupi kasanchis uj tiempollata tiyan jaqay ñawpaj kunan q'ayakunapis kay jallp'a patapi chay tiempo pasajtin wakinkuna nacekusanku, wakinkuna wañusanku, wakinkuna kawsasanku, askha runas wañuspa kallankutaj. Chayrayku pastor Oxopar Predicaspa kashan chay 18 watastaña junt'an chay cielopi eterno kanchis chaypi pillapis kajkuna chay eterno wiñay wiñaypaj kawsanqa. Mana entiendey atinchis sumajta chay palabrata wiñay wiñaypaj. Disculparuwaychis uyarejkuna, manapis tiyamunanchis, pero wiñay wiñaypaj kawsasunchis. Ay, noqa wañuy munani hanaq pachapi, mana atikunqachu. Kay hallp'a patapi noqa kawsay munani wiñay wiñaypaj, mana nillata atikunchu. Haqay wiñay wiñaypaj haqaypi kasqanchis Señor Jesús. Chay Hebreos libropi ñawirisunchik huk versiculota kay Hebreospi. Chay chijllaynin 7pi. Kayta rikuspa kankichis ichari. Mana kaymantachu. Kay mana chay machu cabreo chay huk kutita yaykuspa wiñay wiñaypaj chay eterna redencionta. Kay kaypi chay tabernáculo chay creación ima tukuy imapis ruwasqa kasqa makisninwan kay creacionnin. Kaypi nisan kay creación niyta munan chay temploman. Niyta atinku chay templo, chay aycha cuerpomanta chay templo, pero kay hallp'a patapi chay tiempo pasan, chanta oxidakuspa kan, lluqsin chay clavo. Ajina kay hallp'a patapi kay Bibliapi nin chay tabernáculo ruwasqa kasqa chay cielomanta tukuy tukuy imapis wiñay wiñaypaj hamuspa kan chay altar nisqa chay yawarnin Jesuspata chay huchanchismanta pichasqa kanan tiyan, entiendenkichis? Kay cielo wiñay wiñaypaj kan chay yawarninta hich'asqa chay huchanchis wiñay wiñaypaj pichasqa kasqa, llimphuchasqa ima. Chayrayku chay sumo sacerdote nisqa chay Señor Jesucristo chay niyta munan chay templo chay hanaq pachamanta kay hallp'a patapi chay makin runaspata chay templo cielomantari chay cuernos altarmanta churanan karqa chay yawarninta chay cuernos altarman, imaraykuchus chay hucha chay Judamanta chay cincel de hierro nisqawan churasqa kasqa chay cuernon altarespa chay Señor noqanchis yuyarikunchis huchasapas kasqanchista, chayrayku Señor Jesús qhawaspa noqanchista chay altar lado. Chayrayku chay creacionnin kay hallp'a patapi tukuy imapis ruwasqa kasqa makisninwan runaspata. Imaraykutaq chay tabernáculo hina chay paykuna tiendaman hina churasqanku chay tabernáculo cielomanta nispa chay wiñay wiñaypaj nispa mana chay chay creacionmanchu chay macho cabríos nisqa chay wiñay wiñaypaj kawsayta qosqa ima nisqata chay wiñay wiñaypaj chay eterna redención nisqa chayta wiñay wiñaypaj churasqa. Tukuypis runas wañunku chay Wañun pastor, ancianopis wañun, mana rejsinku kay juchasmanta perdonasqa kananta chay. Entonces juchanmanta yuyarikuspa kan. Uj kuti noqa rispa karqani chay Ghana de África nisqaman. Chay llajtapi karqa uj reunión nisqa jóvenespata. Chanta mensaje de felicitación chaypi karqa, chanta chay mensajeta churaspa karqa uj autunta churaspa chay chofer chanta llojsimuspa kan, chanta uj runa noqaj ladoypi chukaywarqa. Chay campaña tukukojtin tukuy despedikuspa karqanku, chanta chay día noqa tardakuspa karqa chay avión. Chanta chay cambiakuspa chay noqa llojsimuspa karqani chay rato noqa cambianay karqa, duchanay karqa, chanta chaypi noqa chukusqallapuni karqani. Pastor rimanaytataj munani, imataj nispa tapurarqani. Pastor chay presidente allin onqosqa kashan, qan mañayta atinkichu chay presidentepaj? Arí, atinipuni. Chanta q'ayantin uj auto jamonqa nispa nirqa, chanta q'ayantin jamusqanku iskay autos, chanta chay primera dama nisqa wicharisqa chayman, chanta rispa karqayku chay wasi presidentejman wasinman. Chay presidente nisqa kapullasqataj chay 1944pi noqa tarinakuspa karqani chay presidentewan. Chaypi kasarqa, chay puñu wich'ukusarqa chay camapi jina. Chaypi kasarqa, allin onqosqa kasarqa. Chanta uj watamanta as onqosqa kasarqa chay presidente nisqa. Chanta imanirqataj noqata? Pastor, allin onqosqa kasani, uj wataña pasapun, mana saneapuy atisanichu, onqoyllanikuni astawan astawan. Tukuy diapis noqaman jamuspa kan doctor astawan peorapusani. Jatarispa chanta nini mashkhatataj kawsasaj nispa. Astawan kawsarikusaj chay uj 25 kawsariyman. O kunanpis wañupuy atiyman china nispa nisqa. Chanta nisqa noqa pastor noqa mana atinkuchu tukuy presidente jamuyta iglesiaman. Chay presidente rajtinku iglesiaman as chejnikuspa jinanku. Iglesiaman rajtin mas facilchu chay runata chay yaykunanpaj chay mana ima armaspis kapunkumanpis chay. Chayrayku chaynejtataj mana as atiykuchu riyta nispa. Chanta pay risqa iglesiaman. Chanta uj watamantapacha pay onqoyusqa chay presidente chanta uj ladollapi wich'asqa wich'ukusarqa. Chanta jamusqa chay saneakunanta pay empeoras chay presidente noqaypata edadniy jinata karqa. Kay paqarinpi noqa imapitaq piensarqani, imapitaq piensani, mashkha unaytataj noqa kawsasaj. Noqa kawsaymanchus o kunanchus wañupuymanpis. Pero pastor noqa Africapi chay presidente chay fuimanta disculpariway, pero noqapis juchay tiyapuwan. Mana atinichu chay juchaymanta perdonasqa kanaypaj. Noqa juchayoj wañus chay risqa infiernoman manchikuy tiyapuwan. Kunan día askha runas ninku secta kasqaykuta. Uj experimentan chay huchanmanta mayasqa kasqan chay tukuychu wañunku? Chayra imaraykuchus huchasninku tiyan. Chay huchankumanta chay Coreapi mana ni mayqen kanchu chay runas chay ofrendas ima kaspa chay ancianos respetayku ajinata ninku, pero wañuymanña chayasan chay tukuy miembrospis manchachikuspa kanku. Wañuy qaylla kajtin. Chay presidente tapurisqa pastor noqa presidente kanaqani. Manoqa nimapis kapuwanchu kay mundo. Noqapis huchata ruwani. Huchata ruwani chay noqa infiernoman risaj nin. Allin manchikuni riyta chay infiernoman. Noqa tapurispa karqani. Tapurisqayki nispa. Qan imaynatataq yacharqanki huchasapa kasqaykita? Noqa huchallini chayrayku huchayuq kani. Qan huchayuqchu kanki? Arí, noqa huchayuq kani. Pero qan yachanayki tiyan imachus chaymanta kasqantaña. Imata Señor Jesús wañuspa kan huchayki niqta qan yachankichu? Arí, yachani. Qan huchasapachu kanki? Manachu huchasapa kani? Manachu acaso huchas ruwani? Chaypi tukukuspa kan. Señor Jesús hamuspa kan huchanchis niqta wañuq hamun. Crucificaspa, crucificasqa kasqa chay huchanchista pay q'apirikusqa apasqaña qhachusqaña. Entonces qampata huchayki kanmanchu? Chay Romanos pelasan chay redención nisqata churasqa Jesucristo, Jesucristo niqta noqanchis salvos kananchispaq. Kay palabran Dios tata. Chay Dios tata nisunki qan justuchu kanki, huchasapachu kanki, chay Señor Jesús yawarnin chay huchanchis perdonasqaña kasqa tukuytapis niwanchis qan justo kanki, qan santo kanki, qan pata huchayki mayllasqa kasan yawarnin Jesús niqta chay palabrata creenayki tiyan. Creenayki tiyan. Askha runas chay huchanejta pataleaspa kanku. Arí. Ajinanejta wañuspa kan allin llaki. Chay Jesús wañuspa kan, pay wañuspachu kan, mana hinachu. Chay huchanchisnejta pay chanta kay lugarpi kasanchis tiempo kasan uj tiempolla chay chaypi pay encargakusqa huchanchismanta. Chay presidente allinta sunqunman chayaspa kasqa. Noqapis Ghana nisqapi askha pastores kasqa. Noqa uyarispa karqani chay presidentata comunión kapuwarqa. Chay noqa tapurispa cuenta qokuspa karqani. Presidente niwarqa. Manchikuni tiyan hatun huchaynejta. Noqa narqani payta. Huchanchisnejta wañusqa Jesús. Señor Jesús wañusqa huchanchisnejta. Uj iglesiaman rinchay mana yachanchu chayta. Jesús wañusqa huchanchis Pichasqaña kasqa wiñay wiñaypaj, ajinata Bibliapi nisawanchej. Noqa kayta piensaspa, noqa allin juchasta ruwaspa kani askha runaswan, chay rispa chay noqa rejsis noqa ujinamanta jina rejsispa chay mikhuspa karqanku chanta mich'ispa noqarí buenitupis kayman jina karqani creespa Jesuspi. Chanta uj chay agricultorpaj allin difícil chay aromanta noqa uqharispa kani, noqa as buenito jina kaspa karqani. Chanta suwaspapis karqani, noqa buenito karaj jinarqani, chanta noqa creej kani Jesuspi, juchallispa kani. Chayrayku noqa rispa iglesiaman chay Señor, Señor, uyariway. Qan juchasapasta wajanki chay noqata wajawanki qan. Ari, juchas chinkananpaj mana sina Jesuspi creesankuchu nispa. Picha chay juchasapaka juchayoj kani nispa ninku chay, entonces Jesucristo fracasanmanpis jina ajinata rikuchispa kanku. Pero kay Bibliapi niwanchis Jesús wañusqa nin juchanchisnejta. Chay noqanchis ñawirispa chay Bibliamanta, chay Bibliapi qhelqasqa kashan. Chay tabernáculo nisqapi chay machu cabrío nisqa chay uj kutillapaj wiñay wiñaypaj. Chay cabra nejta, chay oveja nejta, mana chay nejtañachu, sino yawarnin Jesucristo chay wiñay wiñaypaj perdonawasqanchejña uj kutita wiñay wiñaypaj chay Santísimo nisqa lugarpi chay wiñay wiñaypaj pichawasqanchej juchanchismanta. Kaypi nin chaypi nisan runas kaypi nisan chay tabernáculo kay jallp'a patapi chay creación ruwasqa kasqa chay templo cielopi mana chay kay jallp'a patapi as ch'usaj jina kasan chay cielopi tukuy imapis as eterno kaspa jina chay yawarnin Jesús nejta chay juchanchismanta pichasqa kasqanchista kunan chay yawarninta churayaspa kan chay altarninman chay cuerno chay altarmanta nisqatawan chayrayku chay juchanchis noqanchispata borrasqa kasan chay altar chay juchanchispis pichasqaña kasan chay Señor Jesús perdonawasqanchikña juchanchismanta chay noqanchis chay juchamanta pichasqa kasan chay juchanejta noqa pichasqa kasan noqa justo kani salvo kani chay fe nejta uj ajinata sumajta creespa kan chay entonces Dios tata ajinata kunan día askha iglesias tiyan kay pastores mana allintachu ñawirinku kay Bibliata chaypi sumaj qhelqasqapis kasan noqa askhata ñawirispa kani kay Bibliata chay iskay kutita kinsa kutita ajinata pasaspa tiempota. Ay, noqa ajinata noqa yuyarikuni ujmanta ujmanpis tukuy imapis chinkaspa kan. Chay guian Espíritu Santo nejta, amén. Chayrayku chay imaynataq kan chay yawarnin, chay cruznin Jesucristo yawarnin nejta tukuy juchaymanta perdonaspa kawan. Kay Bibliata ajinata nispa nin, entiendenkichischu? Chay San Juan ujpi parlasawanchis. Chay San Juan ujpi imaynachá qelqasqa kashan ajinata. Kay kawsay kasqa kay runaspata, imanintaq kaypi? Kaypi nin uj runa kachamusqa kasqa Señor Jesús ladomanta. Paykuna mana creenankupaj tukuy runasman k'anchananpaj chay jamuspa kasqa. Paynejta ruwasqa kasqa chay mundotaj mana payta rejsisqankuchu nin. Chay tukuy picha jap'iqasqanku chay sutinpi creenku chay niyta munaspa qankuna wawan kankichis Diosta tapaj nispa. Chay palabrata qankuna aceptanaychis ima palabrata yawarnin Señor Jesuspata perdonawanchejña chayta aceptananchis tiyan, amén. Noqajta juchay mayllasqaña pampachisqaña kashan chay yawarnin Jesús nejta chay palabra yaykuspa. Chaypitaj nin tukuy juchanchista mayllasqaña chayta. Chaypi chay noqa yuyakuspa karqani askha juchay tiyan. Chay ajinata runas chay creespa kanku kay palabrapi chay noqa juchasta mayllaniña chay juchay perdonasqa kashan ajinata nishan kay Bibliapi, entiendenkichischu? Chay San Juan libropi nishan ñawirinchis kay Bibliata watejmanta ñawirillanchista. Chay tarinakuspa chay cruzninwan Jesuspata q'alitun tukuy juchanchismanta Jesús wañusqa cruzpi chanta nin tukuchisqa kashan juchanchis nin. Ajinatataj wañusqa. Imatataj chay q'altunta pichasqa? Chay juchanchista tukuy q'altunta q'altun juchanchis pampachasqa kasqa, amén. Allin sumaj jatun noqa juchaymantapacha noqa suwaspa karqani chay melonesta noqata rinay karqa infiernoman ajinata piensaj kani. Chanta creespa karqani uj kutita iskay kutita. Chanta noqa ñawirispa karqani mana entiendey atirqanichu. Chanta crees noqa problemay kajtin kunan kay pareja kajtin chay conectakuspa kan chay Señor Jesús wañuspa chay makisnin tukuy mundo enteromanta chay Jesús kutirikusqa juchanchismanta chay Jesús yawarninta jich'aspa kan chay altar cielopi chay tukuy juchanchismanta juchanchis perdonasqa kasqa Señor juchaymanta perdonasqaña kasqa chay chay yawarninnejta chay pay jich'asqaña yawarninta chayrayku chay pay paypaj yawarninnejta noqanchis llimphuchasqaña kasqa juchanchis mayllasqaña chayrayku qanchis noqanchis manaña ninchischu juchayoj kasqa nisqa chayrayku picha juchayoj infiernoman rinqa noqapis juchasta ruwaspa karqani. Chanta ñawirispa kay Bibliata chayrayku Jesús cruzpi wañusqaña. Perfeccionasqa kasqa wiñay wiñaypaj. Chay Señor Jesús ofrendasqa chay cielo allin mana kanchu ñawpaj presente chaypis chay juchanchismanta wiñay wiñaypaj chaykawan chay wiñay wiñaypaj chay juchanchis llimphuchasqa kasqa. Chay jina fastidio mana wañuy munayman, mana fastidiotas chayrayku noqanchis tarinakuspa kasanchis waj runaswanpis. Noqa predicaspa kaj kani, chanta ruwaspa kaj chay inteligente kasqay chanta watejmanta tinkunakuspa karqayku watejmanta chay uj kutimanta wakin iskay kutita kinsa kutita chanta manaña kanchu juchanchis chay noqanchis nejta pay pagasqa juchanchis nejta crucificasqa ima kasqa. Noqa uj kuti chay Daegu nisqa llajtapi kasaspa chay warmiy waway tawantiyku wicharispa karqayku taximan chanta wicharispa karqani choferta tapurispa karqani maskhataq cuestan jaqayman kaymanta nispa uj dólar jina kanman nispa niwarqa. Chanta chay 25 centavosta pagaspa kasqa chay entonces chay as allin kanqa nispa. Chanta chay sullk'a waway mana q'altunta qan churanayki tiyan nispa. Mana kapunchu chay 25 centavos noqa imaynatataq pagasaq nispa. Qan kanki papasi ya chayrayku nispa. Noqataq noqa q'altunta pagayman karqa pero noqa chanta kapuwarqa uj auto noqa manejani chay pay qhawawan chay primaria kasajtiy papasay noqa manejay munani mana licenciayki kanchu noqa rikuni mientras qan ruwasqaykita noqa atini ruwayta nispa niwarqa. Chanta chay diamantapacha chanta uj autollapis kanman jina kunan kay waway sumajta manejaspa kan noqamanta nisqa pay manejallanpuni mana noqachu manejani chay autota. Chay Nueva York nisqapi noqa apaj kani chay waj wasisman noqa rinaypaj noqa parasarqa allintapuni papasay chay chaypi noqa manejaspa karqani kunan tiyapuwan as chay memorizana as difícil chay q'alitunta sapa watapis cambiaspa kan hay veces yuyarikuni noqari as llakirikuspa jinani pero chay nejta evangelio nejta kusikuni chay evangelio nejta kay mundo enterota noqa visitaspa kasani invitasqa kasani chay iglesia exteriormantapis ripunay tiyan ajina kasan. Noqa chay avioneswan wicharispa kani chanta sayk'usqapis kasani pero noqa puñuyunipis puñuypis atiwan puñuypis chayrayku ni pipis jatarichiwanchu noqa nini warmiyta puñusaj ama allicharichiwankichu mamiusaj ajinata noqa puñuspa kani chay avionpipis chay llajtaspi anunciaspa kani kay evangeliota enero killapi Noqa rispa karqani evangeliota anunciaspa. Pastor uyarispa karqa hamuy llaqtaymanpis iglesiaykuman chanta rarqani allin sumaq karqa. Chay Diostataq ñawpaqninpi askha runas karqanku. Chay ukhupi kasaspa hawapi imachus kasqanta chay 2000, 7000 ovejas chay 2000 karqanku askha integrantes nisqa. Chay pasaspa kayku chay gracia nisqata. Ñawpaq watata noqa rispa karqani chay Brasil nisqaman. Chay iglesia católica hatunman rirqani. Chay sacerdote nisqa parlaspa karqayku chay chay huchaykumantataq perdonasqa kasqaykuta creespa karqayku. Pastor niwarqa hamuychis qhipan kutita wataqmanta nispa. Chay sacerdotesta pay ujchachanqa nispa niwarqa. Chanta predicarqani evangeliota. Kunan kay sacerdotes hap'aqanku chay salvacionta allin sumaq nimatapis ruwaykuchu huchanejta. Imatataq ruwanchis huchanchismanta mayllasqa kananpaq? Chay hucha nisqa tukuy imapis kaspa voluntadninman Dios kaqta hina. Chanta tukuchipusqa wiñay wiñaypaq huchanchista. Askha runas iglesiaman rispa kanku. Mas allinchu ichari? Imaynataq nuqanchis ruwasun? Nuqanchispata imaynatas ñuqanchispa Dios tata ruwaspa kan chay huchas mana cieloman rinapaq hina. Chayrayku cieloman rinapaq hina Dios tata perdonawasqanchikña wiñay wiñaypaq. Allin kusisqa día chay día chay huchanchista tukuy q'altunta Jesús mayllasqanta. Chayrayku sumaq día chay día Jesús Señor mayllaspa kan huchasniyta chay imaynatas ninku chay iglesia Coreapi huchasapa kani Señor. Pero huchaymanta mayllanña Jesús ninku pero huchallaqpuni kanku. Chayrayku nuqa uj kutita uj kuti nuqa nuqa rispa nuqa coroman rispa karqani sapa sábado rispa karqani chay integrantes coromanta chay nuqayku chayrayku chay coro tukuypis mancharikusqanku. Chanta waj días kaykuna chayaspa pay huchayuq kasqa chay sentidochu tiyan mana sentidochu tiyan. Jesús nin mayllasqanta huchanchistaña. Chayrayku huchanchismanta perdonasqaña kasqa. Tukuy huchanchis perdonasqaña kasqa. Mana nuqanchis yuyarikunchis chay huchanchismanta. Qan miserable kasqayki waqaspa kawayku. Perdonawanchis, perdonawanchis ña. Kaypi nitaq yuyarikunñachu huchanchismanta. Señor kani huchasapa. Disculpariwayku. Chay iglesias Coreamanta yachankucha nuqanchis huchanchismanta mayllasqa kasqanchista chay allin cosa chanta piensarikunchis chay Mana sabidurianchu yarikuspa chanta allin ch'usaj karqa kay sonqoy chanta ñawirispa karqani Bibliata chanta ñawirispa chay cruznin Jesuspata mayllasqa kasqa juchayta tukuyta chanta noqa ajinata kawsaspa kasqani chanta noqa cuentarisqaykichis, disculparuwankichis, noqa kani malo. Noqa maqanakuspa kani allinmanta chanta pay allin sumaq k'acha runa kasqa, sumaq caracterniyuq. Uj día noqajta amigoy llak'isqa kasqa tukuy noqajta kasqanta. Uj perdonta mañajtiyki chay allin cosa icharí noqa qayllaykusqayki uqsu noqa antes kanchis amigos imaraykutaq phiñakunki qan noqajta amigoy kanki nispa pay noqa p'enqakunaypaq pay ruwasqa allin p'enqakuyniy karqa chanta ajina karqa chay caracterniy chunna chay chunna nisqa chay allin kusalla noqari fieritulla kani bajituta kani chanta uj día niwasqanku chunna nisqa casarakun casarakuspa kan uj sumaq k'acha runawan pay nin chunnampis allin sumaq k'acha runa allin allin cosa chanta kunan chay llaqtaman rispa karqan chanta uj imata pasan suicidakusqa imata imaraykutaq suicidakunman karqa chay allin sumaq bueno kaspa chanta mana tarisqachu chay runata aqan chunnan nisqa allin sumaq chay sonqon allin sumaq hatun chanta nispaqa chunnan nirqa kapuwanchis uj amigonchik chay p'enqakuspa kawarqa pay allin sumaq allin fuerzayuq hina noqa piensas hina nispa jina karqani imarayku chay buenos kaspa salvaspa kawarqayku chay sonqoyku huch'uysitu allin saqra kaspa imaraykutaq noqata salvaspa kawarqa chayta piensarikuni chay noqa piensarikuni hay veces chay Señor Jesús noqata salvawaspa karqa allin agradecesqa sientikuni chay salvacionta niraj hap'isaqtiy tukuy kasqaytapis pay kaypi escribikuspa kasqani soldado kanaypaq tukuypis aprobasqanku noqari dentistaman rirqani chanta kiriy p'akisqa kasarqa chanta nimapis noqaman sumaqchu lluqsiwan imaraykutaq nimapis lluqsiwanchu sumaqta chantari Dios tata chay entiendenaykipaq chay huchaykunata chay dificultad kaqtin sufrichiwarqa chay rabiakuspa karani chay yawarnin Jesuspata tukuy huchanchik huchay perdonasqaña kasqa chay diamantapacha noqa ñawirispa karqani palabrata chay 16 canales chaynejta chay predicas lluqsispa kan kay predica paykuna ni permisotapis Dios tataq ladun ñawpaqninpi noqa agradecesqa sientikuni askha runas chay Estados Unidospi noqa kikin noqa hinallataq askha perdonasqa kasqanku huchankumanta yachan creenkuña chayrayku agradecesqa kani Diosta kunan askha iglesias cambiaspa kanku kay mundopi. Mayk'ajchus ripusajpis Señorpaj chay noqa piensarikuspa askha wataspi chay problema kajtin chay graciannejta Dios tatajnejta qan sumaq kasani qankuna uyarejkuna mana imapis kanchu palabranta Dios tatajta uyarinalla cosa chayrayku crucificasqa kajtin Señor Jesús noqanchis cheqamanta mayllawasqanchis ajinata ruwasqa kasan chayrayku noqanchis nejta establecesqa kasan chay graciannejta chay redención nisqa Cristopi Cristo Jesuspi kaypi nin justificasqa kasqanchis nin tukuy pitaq q'alitun noqanchis Dios tata mana llullakunchu chayrayku qankuna uyarejkuna noqanchis huchanchismanta mayllasqaña kasqanchis chayrayku agradecesqa kani sientekuni chanta sirvispa Dios tatata bendecisqa qan kawsakunaykita munayku mana yachanchischu kay jallp'a pataman chamuspa kay huchanchis nejta sufrispa kasanchis huchanchismanta chayqa pero noqanchis yawarninta jich'asqaña noqanchis nejta chayrayku amaña qankuna niychischu huchasapa kasqaykichista kay cruzpi pay saqewasqanchis allin rit'inmantapis allin sumaq llimphuta agradeceychis tukuy qankunata. 주 날 항상 돌보시고